Oke, guys. Oke, guys. Hidup kembali jamnya. Mantap. Jangan lupa like and subscribe, guys, dengan channel Hendro V. Oke. Oke, kita tutup kembali.